хьэщӏэщ ди хэкуэгъу Тырку къэралыгъуэм къикӏыу къеблэгъа Левент Молэ Къаплъэн, ди адыгэ усакӏуэ жыдоӏэ Бабыгу Эргун. Левент, ди нобэ ди нэтыным кърихьэлӏахэм, ди телевизор еплъхэм сыт уи лэжьыгъэ, сыт уи псэукӏэ, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэр зэфӏэбгъэкӏрэ абы теухуауэ тӏэкӏу уэ езым зыкъебгъэцӏыхуам си гуапэт. Сэ Анкара къалэм сыдэс, Молэхэ сарищӏалэс. Анкара сыдэс, ауэ Къайсэр Узунейлэ щыщс. Анкара къалэм и аэропортым солажьэ, си лэжьыгъуэр аращ, ауэ си лэжьыгъуэм зэман куэд имыхьым щхьэкӏэ къыдэхуну зэманым ди адыгэ ӏуэхухэм теухуауэ зыгуэрхэр сщӏыну яужь ситыну яужь ситщ сэ. Мыпхуэдэ ӏуэхухэм сылэжьэнури сыздэӏэпыкъуну сфӏэфӏу арауэ, профессионал мыхъуу си ӏэм сыт къакӏуэну пӏэрэ жызоӏэри яужь ситщ. Си лэжьыгъуэр ахэм теухуащ. А уи лэжьыгъэ етӏуанэм, нэхъ уигурэ уи псэрэ зыхыхьэм, абы теухуауэ къыщӏэкӏынщ мис мы махуэхэм ди Къэбэрдей-Балъкъэрым ущыщыхьэщӏэр, къапщтэу щытмэ. Нтӏэ, етӏуанэрей ӏуэхуращ, нэг Къэбэрдей-Балъкъэр хэкури дэ ди хэку ди пкъыр мыбы къикӏауэ долъагъу, ныги илъэсищэрэ щэныкъуэрэ блэкӏащ, ауэ ди гур мыбы щыӏащ пэжу жызӏэнумэ. Дунейм ехыжа си адэшхуэ мыгъуэр сымаджэу хэлът, хэлъащ куэдрэ, и нэр имылъагъуу къэмытэджыфу. Ауэ хэку хъыбархэр къызжаӏэу хуабжьу жиӏэт. Ар зикӏ илъэгъуакъым, илъагъуну и гугъуакъым, ауэ ди сабиигъуэм абы зэгъусэу дыздэщӏэсым дей куэд хъыбархэр жиӏэт. Пэжу жызӏэнумэ, сэ жызӏат а сабиигъуэм, мыр ягъащӏэкӏэ къуажэм къыдэкӏакъым, хэкур илъэгъуакъым, езыр езурэ зыгуэрхэр жеӏэ, хуэдэ зыгуэрхэр жызӏэт си сабиигъуэм. Ауэ иужькӏэ нэхъ зыгуэрхэр сэри хэсщӏыкӏым дей псори пэжу слъэгъуащ. Мыр гъэщӏэгъуэн зыгуэрэти, сытми дымылъэгъуами, дыкъэмыкӏуами, ди гур мыбдеж щыӏэщ, пэжу жытӏэнумэ. Къапщтэмэ, щӏалэгъуалэращ ӏуэхур ипэкӏэ зыгъэкӏуатэр. Сызытепсэлъыхьыну схуейри ахэращ, Левент. Илъэс зыбгъупщӏ ипэкӏэ диӏа зэпыщӏэныгъэмрэ нобэ диӏэмрэ зэбгъапщэмэ, зэхъуэкӏыныгъэ гуэр иӏэу жыпӏэ хъуну? Ныги мыбы мы упщӏэм лъэныкъуитӏкӏэ жэуап естын сыхуей. Ныги илъэсипщӏ ипэ, нэхъ ипэм, илъэсипщӏ мыхъу нэхъ ипэм деплъымэ, цӏыхухэр адыгэмкӏэ, адыгагъэмкӏэ, хабзэмкӏэ, бзэмкӏэ нэхъыфӏт пэжу жытӏэнумэ. Дэди ипэ лъэхъэнэм псэуахэр нэхъыфӏт хабзэкӏэ, псэлъэнкӏэ, бзэмкӏэ, сытми я щытыкӏэр нэхъыфӏт. Ауэ адрей хэкурысхэмрэ хэхэсхэмрэ къэралхэр нэхъ жыжьэ зэрыхъум щхьэкӏэ, щытым щхьэкӏэ, иужькӏэ абы а зэманми интернет хуэдэ цӏыхухэр нэхъ тыншу, нэхъ хъарзынэу псэлъэну ӏэмалхэр яӏэтэми, нэхъ жыжьэт, ауэ нэхъ яӏыгът. Ныгирей зэманым зэман блэкӏкӏэ нэхъ дыхуэгуэд мэхъу пэжу жызӏэнумэ. Ауэ хэхэсымрэ хэкурыс исхэм нэхъ дызэрыцӏыху хъуащ ныги. Мис псалъэм папщӏэ Facebook, адрей интернет сайтхэм, напалъэм дыхыхьэурэ ныбжьэгъу куэд къэдгъуэтащ. Ныбжьэгъу псалъэм къэмынэу ди адыгэ ӏуэхум теухуауэ дызопсалъэ. Нэхъ дымыцӏыху зыгуэрхэр зэдгъэщӏа мэхъу, ныги дотхэ, ныги доджэ. Абы щхьэкӏэ нэхъ хъарзынэу, нэхъ лъэщ хъууэ согугъэ абы теухуауэ. Ауэ дуней щытыкӏэмкӏэ деплъмэ, тӏэкӏу дунейр зы мыхъу жаӏэ, апхуэдэ тӏэкӏу дгъэгуэд хуэдэ щытщ, пэжу жызӏэнумэ. Ауэ дымыгъэгуэд щхьэкӏэ дэри дызыхуейр ди лэжьыгъуэр абы щхьэкӏэс. Щӏалэр езым и закъуэ мыхъуу, и щхьэгъусэр а ди шыпхъу цӏыкӏури сэ зэрысщӏэ лъандэрэм хасэ ӏуэхухэм сытымкӏэ упсалъэмэ занщӏэу улъэӏэсу апхуэдэу хэтэ. Я зэман трагъэкӏуадэу, гурэ псэрэкӏэ яфӏэфӏу хэтэщ. Абы нэмыщӏ а. Анкара иджыпсту сокӏуэ, сыдолажьэ жыхуиӏэр. Архивышхуэ ящӏыну яужь итщ ар Гачи Мухьэдин ипэ КАФФЕД-м и тхьэмадэу щытам. Архивышхуэ ищӏыну мы адыгэм теухуауэ дэнэкӏэ къыщыдэкӏа тхылъри, Ахэр тхыгъэ, ар сурэтти, сэ сщӏэрэ видеоти зэрыщыту Журнал зэхуахьэсыжуэ, псори. мо зы архив лъэщ ищӏыну яужь итщи, мы щӏалэр абы и зэман тригъэкӏуадэу, мо абдеж щылажьэу хуэдэу. Мыбы хуэдэу абдеж иджыри ныбжьэгъу гуэрхэр иӏэщ. Ар зы етӏуанэу мы икӏэ илъэсым зэпыщӏэныгъэ жыфӏа. Пэжщ, а жиӏэр, ипэм тӏэкӏу къуажэхэмкӏэ щыӏэт, цӏыхухэри бзэр, хабзэр нэхъ яхъумэ, апхуэдэу щытт, ауэ иджы къалэм къэӏэпхъуами, мис мы интернетым цӏыхухэр зыпищӏа. Мис мы щӏалитӏыр къэкӏуам де тхьэмахуэ хъуаси, уалъэмыӏэсу апхуэдэу я ныбжьэгъухэм зым зэӏэпахым, адрейм игъэхьэщӏэу апхуэдэу кърашэкӏ. Яфӏэфӏ дыдэу икӏи мар игъащӏэ лъандэрэ зэроцӏыхухэ жыпӏэну апхуэдэурэ зыпищӏэжа. Мыр зы сэбэпышхуэт. Иджыри тхуэгъэшэрыуэу щытмэ, мыбы куэди къытхуихьыну. Итӏанэ сэ мис иджыпсту мыбы тӏэкӏуи мысту щытхъу хуэдэу жысӏэну сэ мыр езыр си бзэр тӏэкӏу Хуэшэрыуэкъым жери. Хуэгъэшэрыуэӏыми сытӏыми жери мыр езыр зыгъэкӏуэдхэм ефыщӏэу ара. Адыгэбзэкӏэ хуэмыгъэшэрыуэми ирипсалъэу. Мис апхуэдэурэ тӏэкӏуи щапхъэуэ ди щӏалэгъуалэр апхуэдэу щытын хуейуэ къызолъытэ сэ. Арат жысӏэнур, мис а зыпыщӏэныгъэ жыхуэпӏам а сайтхэм къапщту щытмэ, си гуапэщ адыгэбзэкӏэ къыщыпсалъэу щытхэхэм дей. Абы ухуейми ухуэмейми бзэр богъэлажьэ, адэкӏэ богъэкӏуатэ. А бзэр дгъэлэжьэху ар ипэкӏэ кӏуэтэнущ. Арат сэри сыщӏыхуейр, мис а Фейсбук дыдэми ущытхэм дей а зы псалъэми, псалъитӏми, зы псалъэуха къудейми ар адыгэбзэкӏэ жэуап къап къуату щытам, адыгэбзэкӏэ къопсалъэу щытамэ, эхье, дэгъуэ. Ауэ си гугъэщ ари куэд мыщӏэу къагурыӏуэну, къалъэӏэсыну щӏалэгъуалэм. Дунейм елъытащ ӏуэхур. Зы сэбэп закъуэ хэлъ. Мо лъэныкъуэм урысыбзэр ящӏэ, мы лъэныкъуэм тыркубзэр ящӏэми, адыгэбзэм ӏэмалыншэуэ Ухуейми, ухуэмейми. Хуешэхэри ар зы сэбэп хуэдэу къысщохъу сыт хуэдэу. Адыгэбзэ дытхэурэ дыуэушэр, ауэ дуней щытыкӏэм, псэукӏэм теухуауэ дыпсалъэ нэхърэ, ари зыгуэрхэм дыгъуэ сэбэп, тӏэкӏу ипэ жызӏам хуэдэ адыгэм теухуауэ, адыгагъэм теухуауэ. Мис ди декӏэ къокӏуэ Псынэ журнал, иужькӏэ ӏуащхьэмахуэ журнал, тхылъхэр. Ари уеджэфмэ, ар Хъарзынэщ. къаруушхуэщ. Мыхъумыщӏэ псалъэм ухэтурэ укъэбгъэнэн хуейкъым. Ар зэбгъэщӏэну, адрейхэр хуэм-хуэмурэ зыгуэрэ уеджэн зэбгъэщӏэн хуейщ. Щӏалэгъуалэ къыхыхьэрэ фи хасэхэм? Хасэм къакӏуэхэр нэхъкӏэ нэхъри щӏалэгъуалэхэщ, пэжу жытӏэнумэ. Университетым еджэ я ныбжьхэр нэхъри куэду къокӏуэхэр. Къафэ гупхэми, адрей гупхэми яхэтащ. Ауэ зыхуэс хуэдэ зы программ хуэдэ зыгуэрэ хъумэ, нэхъыжьхэри къокӏуэ, нэхъыжьыншэ хъункъым. Цӏыхухэр къэмыкӏуэми хасэм дэ ди хасэр дис, дэ ди хасэр ахэращ жаӏэхэр. Сыныбжьэгъу сиӏэщ, ныбжьэгъу лъэщ, ныбжьэгъу хъарзынэ. Ари Къайсэр Узуняйлэ щыщщ, Мэуэкъуэ ярыщӏалэ, и цӏэр Огъуз. Абы зэгъусэу мы гъуэгум дытехьа хъуащ. Абы дыздэгъусэщ, нтӏэ. Щылажьэр? Ар нэхъ Тыркум нэхъ цӏэрыӏуэ газетхэм ящыщ Hürriyet газетым щолажьэ журналисту. Мы ныбжьэгъур газетым щылажьэм щхьэкӏэ Анкара къалэм, адрей къалэхэм зыгуэр хъумэ, ди адыгэхэм теухуауэ, псори Тхьэр арэзы пхухъу дыкъеткӏэ хъумэ, езыр къедмыкӏэми езыр къакӏуэрэ хъыбар ещӏ, хъыбару йотх, и ӏэм къакӏуэм хуэдизкӏэ телевидениехэр кърегъэблагъэри, абыкӏэ сэбэп мэхъу къыпщхьэпэ хуабжьу. ӏуэхуфӏу, ӏуэху щхьэпэу къызолъытэ Анкара къикӏыу Налшык, Майкъуапэ къакӏуэ автобус зэраутӏыпщар. Фэри фыкъызэрыкӏуар а автобусыра си гугъэщ. Дызэрыкӏуар ещанэрей къакӏуэнур арат. Ещанэрей. Ещанэрей, нтӏэ. Зы мазэ ипэ мы фирмэр Кавказым Владикавказ, Налчик, Черкесск, Майкоп гъуэгум дытетыну жаӏэу зыхэсхам дей хуабжьу сигу ирихьат. Ниги пэжу жытӏэнумэ, ди кхъухьлъэхэр щыӏэщ, ниги хэт хуейми къакӏуэфынущ, итӏысхьэфынущ. Адрей мыбы гъунэгъу къалэхэми къокӏуэр Тыркум къикӏыу кхъухьлъэхэр. Ауэ пэжу жытӏэнумэ, цӏыхухэм псори экономиккӏэ, зэманкӏэ, хуитыныгъэкӏэ сытми итӏысхьэфӏым. Мы автобусыр сэркӏэ хэкурысымрэ хэкум нэхъ гъунэгъу хъун щхьэкӏэ къыщхьэпэну зыгуэрэ си гугъащ сэ. Иджы хэхэсым Тыркумкӏэ жаӏэ зы лъэныкъуэр. Уэлэхьи дыкӏуэнущ, ауэ ахъшэ ди мащӏэщ, дыкӏуэфӏым. Абы щхьэкӏэ иджы дэ жытӏоӏэ, дэ ахэм профессионал сылажьэм, ауэ мыр зы лъэпкъ ӏуэхуу солъагъури, мис ахъшэ фимыӏэмэ, пуду автобусыр къежьащ. Иджы нэужьым зыгуэрэ фыжомыӏэмэ, мыбы фитӏысхьэ фыкӏуэ, жытӏэу ара. Цӏыхухэр мыс жаӏащ иужькӏэ. Ипэ дыдэ зэ фэ фыкӏуэй, зэ феплъи, дауэрэ фыкӏуа? Тынш, хъарзынэ, гъуэгур сыт хуэдэ? Къэралхэм я бжэхэр хъарзынэ фыблэкӏрэ, фыблэкӏыфрэ жиӏэу. Къызжаӏати, ахьай дыкӏуэнщ, зэмани диӏэси, фӏыуэ техуати, дэри автобусымкӏэ гъуэгум дытехьа хъуащ. Мы ещанэм цӏыху куэд къэкӏуа? Иджы езанэрей къакӏуэныгъэм цӏыхуитӏ ису къэкӏуащ автобусыр. Цӏыхуитӏ фӏэкӏа имысу нтӏанэми къэкӏуащ автобусыр. Нтӏэ къэкӏуащ, цӏыхуитӏ ист, ауэ къэкӏуащ ниги. Етӏуанэрейм цӏыхуипщӏ хуэдиз хъуауэ зыхэсхащ. Дэ дыздэгъусэу къэкӏуа цӏыхури цӏыху пщыкӏуитху мэхъут. Хуэм-хуэмурэ нэхъ куэд хъуну я гугъэхэр, дэри ди гугъэр аращ. Эргун, уэ узэреплъымкӏэ сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэ а ӏуэхум? Щӏалэр адыгэмкӏэ сэбэп жери занщӏэу ар яригъэцӏыхуну, зыхригъэхыну, цӏыхухэм ялъигъэӏэсыну куэду мэлъэпӏасэ. Ауэ ӏуэхур зыщӏэхэри фирмэр профессионал. Международный лицензие сыт иӏэу, мы ӏуэхухэм теухуауэ зэгурыӏуэныгъэхэр псори дунейпсо стандартым тету. Абы аткӏэ Баку сыт къакӏуэу, кӏуэжу зэпымыууэ я автобусхэр Урысейм къакӏуэу сыту апхуэдэу щытси, гугъу ехьыну къысщыхъукъым сэ, гугъущэ ехьынукъым. Ауэ цӏыхум зэхуэмрэ ялъэӏэса хъумэ, цӏыхум тыншу докӏуэф, дыкъокӏуэжыф жаӏэу зым зым лъагъэӏэсыжмэ, аткӏэ лэжьэну къысщохъу. Сэбэпышхуэ хэлъкъым къару зимыӏэмкӏэ. Етӏуанэу хьэпшып къэшэн сыткӏэ ари зы сэбэпси гъащӏэм щыщ ари. Зыгуэрэ лъэбгъэӏэсынумэ ептымэ, етӏуанэ махуэм абдей нэсу е зыгуэрэ къыплъагъэӏэсынумэ, ари зы ӏэмалси. Фӏы дыдэ хъуну зи гугъэ, мыбы щопсэу мы ӏуэхур езыхьэжьа щӏалэр. Тхьэкъуахъуэ я щӏалэщ Мурат жери мыбы унагъуэ щыхъужауэ мыбы Къэбэрдейм дэс. Къэзыгъэзэжахэм щыщ. Мыбы къигъэзэжауэ Къэбэрдейм унагъуэ щыхъужауэ щопсэури. Тхьэм зыхуейм хуэдэу ягу илъ дыдэм лъигъэӏэс, абы сэбэпышхуэ къысщохъу. Фи къэкӏуэнур нэхъыбэу зэгъэщӏылӏауэ щытар ар адыгэхэм ди фэеплъ махуэращ зэрыслъэгъуащи, ипэ махуэм щӏэдзауэ икӏэ дыдэм нэс фыхэтащ. Фи хасэхэм зэрагъэкӏуэкӏымрэ дэ дыдей щыфлъэгъуамрэ зэщхьэщыкӏыныгъэ гуэр иӏэ? Ниги хэкумрэ хэхэс ит хасэхэм и еплъыкӏэр нэхъыбэкӏэ зэтохуэ, ауэ и щытыкӏэр мыр зы къэрал хъуам щхьэкӏэ уэрамым удэтыфу зыгуэрхэр пщӏыфынущ. Ауэ Тыркум хасэр 91 махуэм хасэхэм программ ящӏ. Абы иужькӏэ митинг хуэдэ зыгуэр ящӏу къежьащ лъэситӏ, лъэсищ лъандэрэ. Ауэ сэ фыкъызэупщӏмэ, ӏей лъэщ дыдэ слъэгъуащ сэ. Хуабжьу сигу ирихьащ. Иджырэ къэс сыту дыхэмытар жесӏащ. Дызэрыхэтар хуабжьу ди гуапэ хъуащ мыбы. Лъэщу лъэгъуащ мыбдеж къэхъухэр. Дыхэта жиӏэ щхьэкӏэ щыублам щӏэдзауэ икӏэм нэс псори трихази. Лэжьыгъэкӏэ зэрыхэтар. Псори трихази, ар абыкӏэ ялъигъэӏэсыжыну, абыкӏэ цӏыхухэри нэхъ иригушхуэну. Дауи, абырэ мыбырэ зы я гум илъ гуауэр зы, утыку къизышэри зы, арщхьа абдеж щыӏэ къарумрэ мыбдеж щыӏэр къэрал къару къыкъуэлъу апхуэдэу щытси, зы мыбдеж нэхъ зэрыӏыгъыу, нэхъ зытету йокӏуэкӏыр. Ауэ мори езым я къарукӏэ ящӏри, ари зы фӏыщӏэщ. Ауэ мыр нэхъ хуэщӏауэ, нэхъ зэгъэпэщауэ, нэхъ купщӏэ иӏэу йокӏуэкӏыр. Мис Левент ар траха, яхъу абыкӏэ лъагъэӏэсыжу ирагъэплъу, ирагъэлъагъуу. Дыгъуасэ абдеж а ди сабий цӏыкӏухэр псом ипэ иту ди гугъэр ахэращи. Мис ахэр ялъэӏэсмэ, нэхъ цӏыхуми ягу къызэрыгъуэтыжыну къысщохъур. Мыр ди гъащӏэр щихъуэжа зы лъэхъэнэ. Мыр зэи зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым. Мыр зы гуауэ къытщыщӏа, ауэ игъащӏэкӏэ щыгъуэкъым цӏыхухэр. Лъэпкъхэри ара дыдэ, игъащӏэкӏэ щыгъуэкъым. А и щхьэ кърикӏуам зыгуэрэ къыхех, зы дерс къыхехри, мис мыпхуэдэу зы лей къыслъыса, мы ӏуэхур къысщыщӏаси, мыр лъэныкъуэ езгъэзыжын ӏэмал жери ӏэмал къилъыхъуэу хуощӏ. Дэри арази дызэхуэсу, дытхьэусыхэу, дыпыхьэу дызэбгрыкӏыжу зыри къикӏынукъым. Нтӏэ, а щыгъуэ махуэми а ди щхьэ кърикӏуами зыгуэрэ къыхэтхыу, зедгъэужьурэ къытлъыса лейр лъэныкъуэ зэредгъэзыным делэжьын хуей. Мыхъум, мыр къэхъуатэкъым жытӏэу е къэмыхъуа хуэдэу зытщӏу, мыр ди щхьэ дгъэпудыжу аращ, апхуэдэ зыгуэрэ сфӏэзахуэкъым, жаӏэми сфӏэзахуэкъым. Сыт щӏыбгъужын хуейр? Иджы си нэхъыжьым ищӏу псалъитӏкӏэ сэри зыгуэр жысӏэн хуейм мы ӏуэхум теухуауэ. Иджы мыр дыщыгъупщэжыну ӏэмал диӏэм. Мис тӏэкӏу ипэ жысӏа си адэшхуэр ягъащӏэкӏэ илъэгъуатэкъым, къуажэми дэкӏатэкъым, ауэ жиӏэт ар. Мыпхуэдэ дызэзэуащ, мыр къэхъуащ, жиӏэу. Мыр цӏыхур и гуфӏэгъуэ махуэри, и гъеин махуэри щыгъупщэжынымэ, ар цӏыхум зыгуэрэ мыхьэнэншэщ сэркӏэ. Ар дыщыгъупщэжыну ӏэмал иӏэм. Мис Урыс-Кавказ зауэр иухрэ щэрэ щэныкъуэ илъэс мэхъу. Мащӏэ дыдэм апхуэдиз илъэс блэкӏауэ ди гур мэуз, иджыри мэуз. Иджы нэужьым узынущ. Псалъэм папщӏэ, сэ си сабийхэм жызоӏэ, мис дэ ди щхьэр кърикӏуар мыращ, фэ мыращ, фи хэкур мыращ. Мыпхуэдэ фыщытын хуейуэ аращ, жызоӏэ сабийхэм. Сытми, мыр мыхьэнэншэ. Мыбы зыгуэр къыкъуэкӏэ мыпхуэдэ хэт жаӏэми пхэнжу мэпсалъэ сэркӏэ. Тӏэкӏу ипэ ди нэхъыжьым жиӏа хуэдэ, мыбы и кӏуэцӏым и лъабжьэм зы къару илъын хуейщ, зыгуэрхэр тедгъуэфын хуейщ. Дыпсалъэурэ, дыуэршэрурэ, зыгуэрхэр жытӏэурэ дызэпрыкӏмэ, ар мыхьэнэншэщ. Тӏэкӏу ди гур дыкъэдгъэпцӏахуэ, зы махуэм теухуауэ дыкъэдгъэпцӏа хуэдэ хъунущ. Дылажьэурэ, тхыдэм теухуауэ, тхылъхэти, журналхэти, фильмти, документари фильмти, зыгуэрхэр, мультифильмти къыпщхьэпэну сытми, культурэм, щӏэныгъэм, адыгагъэм къыпщхьэпэну, дэ ди ӏуэхум къыпщхьэпэну зыгуэрхэр дауэрэ илъхьэн? Сытым теухуауэ илъхьэн жытӏэу абы и лъабжьэр итщӏын хуейщ. Ауэ мы илъэс щэрэ щэныкъуэ блэкӏащ, ауэ си гур иджыри мэуз. Дыщыгъупщэжыну ӏэмалыншэщ, ӏэмалыншэкъым. Мыбы зыгуэр закъуэ къыщӏызгъуну сыхуей, дыгъуасэ зэхэсха аращ мыбы зы хъыбар гуауэ пэжым фыхуейм, ауэ иджыри жысӏэжынси. Мо лъэныкъуэмкӏэ ди шыпхъу цӏыкӏу мыпхуэдэу дызэпсалъэу мыр жиӏа. Ди адэшхуэхэм зэрыжаӏамкӏэ, абы къыщикӏым жиӏа, зы шхыӏэн закъуэ фӏэкӏ ямыӏэу, ар яӏыгъыу къыздежьар, и щхьэгъусэр дунейм ехыжри, шхыӏэн тебзэр джэбын ямыгъуэту, шхыӏэн тебзэр къытрах, кӏуэцӏалъхьэри щӏалъхьауэ, а шхыӏэныр нобэ къыздэсым дохъумэ дэ, жиӏа. Мыбы уи щхъуэфэцыр зыщӏигъэлъэжу мыс. Селъэӏуащ, сэ мыр къыдэфтыж-тӏэ музейм щхьэкӏэ жысӏэри, апхуэдэу селъэӏуащ. Мыхэр тщыгъупщэну, пщыгъупщэ хъунукъым, ауэ зэпымыууи мыбы уритхьэусыхэу дилъ тщӏэжынути, дызэуэжынути, апхуэдэ щыӏэкъым. Лъэпкъхэр зэзэмызэ зэщӏыхэуэми, зыдэпсэуну, зыбгъэдэсынумэ, зы гъуэгу къагъуэтри, дэри зы гъуэгу къэдгъуэту, ди щхьэи дымыгъэпуду, нэгъуэщӏри, нэгъуэщӏми зедмыгъэпуду, апхуэдэу зыдужьыжыну яужь дитын хуейуэ ара. Щыгъуэ махуэ жыпӏэмэ, абы къикӏыр лъэпкъыр зы щӏыжын, лъэпкъыр и хэкум къешэлӏэжын жиӏэу арази, мо лъэныкъуэмкӏэ нэхъыбэу мыхьэнэу хэслъагъуэр сэ а щӏэуэ къэтэдж щӏэблэм а махуэм сытыт къытщыщӏар, дэ мыбы дыщӏыщыӏэр сыт, ди щхьэ кърикӏуар сыт псысыжыр, зэгурегъаӏуэ. Ауэ мис ар щыгурыбгъаӏуэм, ар щыхэплъхьэм, мо гужьгъэжьи зэуэну, фыщӏэну апхуэдэу мыхъууэ, нтӏэ зыдужьыжынщ жиӏэуэ зы гугъэ и пащхьэ иплъхьэурэ апхуэдэу пщӏын хуей къысщохъу. Махуэ дапщэ фыщыӏа Къэбэрдей-Балъкъэрым? Дызэрыщыӏар нтӏэ зы тхьэмахуэ мэхъу. Нтӏэ, а тхьэмахуэм и кӏуэцӏым къриубыдэу сыт фагъэлъэгъуфа ди щӏалэхэм? Сыт хуэдэ дахагъэ флъэгъуа, дэнэ фыщыӏа? Тӏэкӏу ипэ дызэпсэлъат а интернетымкӏэ. Пэжу жытӏэнумэ, ныбжьэгъу куэд диӏащ. Ныбжьэгъу, ауэ гъэщӏэгъуэнри зикӏ напэкӏэ дызэрыцӏыхуам, дызыхуэзакъым, ауэ лъэс дыкъалъхуа лъандэрэ дызэрыцӏыху хуэдэу дызопсалъэ, дыуэршэр. Абыкӏэ дызэрыцӏыху икӏи ипэми дызыхуэза, дытхуэза дызэрыцӏыхуахэри щыӏэси, мы зы тхьэмахуэкӏэ дыздэщыӏащ, ауэ ах мыгъуэ зы мазэи мащӏэ дыдэщ дэркӏэ. Хуабжьу из дыдэ тщӏыну яужь дит. Видеохэр дытох, камерэхэр дыӏыгъыу, уэршэрхэм дахэту из дыдэ макӏуэ ди программэр пэжу жысӏэнумэ. Гъуэгу дауэдизрэ зэрытетыр автобусыр? Иджы автобусыр къежьар куэд мыхъуам щхьэкӏэ езыхэр яцӏыхукъым, хуэм-хуэму зрагъащӏэ ар, гъуэгур къэрал ябжэхэм даурэ зыгуэрхэр, а документхэр иретынур сытми. Ипэм езанэрэ къэкӏуам нэхъ тӏощӏрэ пщыкӏубл сыхьэткӏэ дытетащ, жиӏащ гъуэгум. Дэ къыздэкӏуа гъуэгуми 133 сыхьэтымкӏэ дынэсащ Налшык. Анкара дытӏысхьэри 133-м дынэсащ, сыхьэткӏэ дынэсащ Налшыкым. Сыхьэт 133 Анкара щыщӏэдзауэ Налшык укъэсыху автобускӏэ дэлъщ жыпӏэри хэбгъэщащ, Левент. Ар фыкъэувыӏэурэ, зывгъэпсэхурэ, зыфплъыхьурэ фыкъэкӏуа къыщӏэкӏынщ. Тӏэ, апхуэдэ итӏысхьэр мащӏэти, тӏэкӏу дэри кхъа мы лъэхъэнэр тӏэкӏу видео тетхынщ, сурэт тетхынщ, мы къуршыр дахэщ жытӏэурэ ди ныбжьэгъухьэти, тхьэращӏу ахэми хъунщ, Левент, хъунщ жаӏэу тӏэкӏу хуэму дыкъэкӏуа хуэдэ щытщ. Ауэ нэхъ псынщӏэ хъунщ Тхьэм жиӏэм. Я машинэхэри дахэщ, ари къыбжесӏэн, я машинэхэри дахэщ. Апхуэдэ тынш, тынш дахэщ. Жьы дыдэ и ныбжьым иту машинэр иралъхьам. Абы иужькӏэ гъуэгум псы ухуеймэ, псы къыздэпхьыфын жаӏэмэ, занщӏэу къратхэ. Апхуэдэ зыгуэрэ нэмыщӏ зыгуэрэхэри кърат. Ар дэгъуэщ, хъарзынэщ, нэхъ тынш мэхъу ахэмкӏэ. Курзынымкӏэ гъэпсэхун сыхьэт къретри, абы и шхапӏэри къабзэлъабзэу, дэ ди унэм и шхапӏэм хуэдэщ. Деплъащ, дыкъыщӏыхьа зэткӏэ псори телъхащ, цӏыхухэм едгъэлъагъун щхьэкӏэ. Сытми ахэри нэхъ есэхукӏэ, дэ ди цӏыхухэр итӏысхьэри нэхъ есэхукӏэ, нэхъ хъарзынэ хъуну согугъэ. Хуейр автобускӏэ кърекӏуэ, зыхуейр кхъухьлъатэкӏэ кърекӏуэ. Сытми кърекӏуэ аращ. Зэпыщӏэныгъэр Тӏэ, нэхъ быдэ зэпыщӏэныгъэр ящӏыну, нэхъ, нэхъ куу ящӏыну. Тӏэ, дэри гъуэгум сурэтымрэ видеохэр тетхащ. Ахэри дыкъэдгъэзэжмэ, документари фильм хуэдэу утыкум итлъхьэнущ. Мис, ди щхьэм кърикӏуар мыращ, и фӏейгъэри, мыхъумыщӏагъэри хэлъщ, къэхъуари хэлъщ, реклам хуэдэу, ди дахагъэ дыдэ едгъэлъэгъуну яужь димытурэ, мис ди щхьэр къэкӏуар мыпхуэдэщ, гъуэгур мыпхуэдэу блэкӏащ жытӏэу утыкум итлъхьэнущ ари. Тӏэкӏу ипэ жызӏам хуэдэ, мыри фирмэри Тыркум езби и ипэм тӏэкӏу ипэ жиӏа Бакум лажьэу зы фирмэщ. Адыгэхэм Мигрелс пэжу жызӏэнумэ. Гъуэгум дыздэпсалъэм дей жиӏащ. Дэ ипэм Черкес жаӏэмэ, а Истамбыл гъунэгъуу Черкесской жаӏэу зы къалэ цӏыкӏу щыӏэщ. Абы фӏэкӏа зыгуэр дыщӏэтэм жи. Ныджы зэдгъэщӏа хъуаси, миллионитӏ хуэдиз адыгэ щыпсэу жаӏэ жыхэр жи. Мыр гъэщӏэгъуэнщ, дыщӏэтэм жи ныджырэ къэс. Пэж зымыщӏэр куэдщ. Куэдщ, куэдщ, нтӏэ. Абы щхьэкӏэ мыр мы ӏуэхум ахъшэ ӏуэхуу деплъӏым жи езбы. Пи и фӏэщ дыдэ жеӏэ ар. Мыр зы лъэпкъ ӏуэхуу долъагъу жеӏэ. Дауэрэ фыкъыбдэӏэпыкъун жиӏэу жеӏэ ар. Нтӏэ ар ахъшэ къихьынущ, лэжьэнущ. Абы и ӏуэхур аращ, ауэ ар сэ си фӏэщ хъуащ. Я гур иритащ автобус фирмэ зейхэри. Тхьэм жиӏэм нэхъ итӏысхьэнэри, къакӏуэ-накӏуэри нэхъ бэгъуэнщ, нэхъ куэд хъунщ жыдоӏэ. Профессионал деплъи ахъшэ къитхыу аракъым. Хэкумрэ хэхэсымрэ зыгуэркӏэ къыпщхьэпэну пӏэрэ жызори ара. Сэркӏэ къыпщхьэпэнущ. Сэркӏэ аращ сызэреплъыр. Эргуни зэрыжиӏари аращ къыпщхьэпэну, пэжу нетӏэ къыхэбгъэщащ. Мыбы щопсэу, мыбы щопсэу, Иорданием щопсэу, Тыркум щопсэу, Израилым щопсэу, Америкэм щопсэу жытӏэ щхьэкӏэ бжыгъэр жытӏэм зи. А бжыгъэр щыжыпӏам ди ухуейми ухуэмейми щхьэфэцыр зеӏэт. Апхуэдиз цӏыху нобэ и хэкур ябгынауэ нэгъуэщӏ хамэ къэралхэм щыпсэу. Ар зы лъэныкъуэкӏи гуауэщ. Ауэ гъащӏэм игъэува ӏуэхущи зыри тхуещӏэкъым. Си гугъэщ, Левент зэрыжыпӏауэ, уи лэжьыгъэми дауэ фӏы пэкӏуэну, цӏыхур нэхъыбэжу зэрыбгъэцӏыхуну, адыгэм и зэкъуэтыныгъэм хуэлэжьэ ӏуэхущ блэжьри, Алыхьым фӏы къыдигъакӏуэ. Упсэу, си гугъэщ нобэ къыдэплъахэми дэ ди псалъэмакъыр яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуну, зыгуэр, зы щхьэпагъ гуэр, зы дерс гуэр абыи къыхэхыну.